Ялысе уремыште асфальт корно кужемын. Советский районысо Кужмарий ял шотан илемыште корным тӱрлӧ проект полшымо дене тӧрлат. Верысе инициатива, ял озанлык виктыш да корнысо сеть полшымо дене пытартыш ийлаште ятыр уремыште корно ышталтын. Тиде кечылаште Кельмаксола ялын ик уремышкыже асфальтым шареныт. Тидым верысе калык лу ий утла вучен. Кельмаксола ялын Ермаков лӱмеш уремыште корнысо техникым шукертак ужаш шоненыт. 2013 ийыште тышке шаргӱм шареныт ыле. Лу ий утла жапыште корно палынак вашталтын. Шаргӱ гыч лекше пурак ялысе калыклан ятыр йӧндымылыкым луктын. Ынде урем мучаш марте 330 метр кужытыш асфальт возын. 13 ийыште ыштен шуктымо ыле. 3 километрат пеле общей протяженности Кельмаксола гыч налево марте. Вот тиде ял коклаште мемнан лийын щебеночное покрытие гына. А вот туддеч вара уже лу ий эртен, лу ий жапыште, конечно, калык эре ойленыт, вот манеш, тыште щебенка гычын моткоч пурак лектеш, пӧртыштӧ окнамат почаш ок лий, форточкымат почаш ок лий, и саска емжымат погашан пешак неле. Вот ынде наконец мы тиде жапыште шуынна. Корным Советский дорстрой ыштен. Паша республикысе корно сеть программыш пуртымылан кӧра ышталтын. Корно участок кужу огыл гынат, водитель-влак сай вашталтышым тыманмеш шижыныт. От чапле кӱвар лиеш. Пеш сай, ти корно эре воцен шогенна, пеш чапле лийын да. Щебенка дене от таҥастаре вет? Уке, вера уке, вообще уке тыгай. Пеш кугу тау Иван Аркадьевичлан ти тыгай корным ыштен толашымыжлан. Пеш кугу тау, тӱжем тау лийже. Ты вообще молодец, Иван Аркадьевич. Добился ведь все-таки. И дальше что не манешь. Кугу участок огыл гынат, машин дене кудалаш куштылго вет ынде. Да. Удобно. И ялыште хоть это пурак шагал. Спасибо. Асфальтан корно ужаш чыла нормым шотыш налын, кок кече жапыште ышталтын. Пытартыш 3 ий жапыште тиде ялыште икмыняр уремыште корным тӧрленыт. Тиде пашаш верысе калыкат шке инициативыж дене кумылын ушна. А тиде гана гын корнысо сеть программа йӧным ыштен. Техникын пашам ыштымыжым верысе калыкат чыла пашам коден, эскерен. Сай корно, пешак куанена, а то пурак тӱргале кажне воштылит. Корно пешак сай, 13 ий пурак дене шӱлен иленна. Ынде таче кече дечын вара меат свежий воздух дене шӱлаш, яндар юж дене шӱлаш тӱҥална. Покто веле корно сай. Имнет уке, йолын кайыман. Да, йолынат ошкылаш сай, машина денат кудалаш сай. Молгунамсе гай лакан корно огыл. Пурак самый главный, тынар ий вет пуракым шӱлен иленна. Уло пакча саска, пураканым кочкынна, йӱынна вӱдым, лавраным. Ну, ынде таче кече деч вара чыла сай лиеш. Пеш куаненна, пошкудо-шамычлан погынен. Тачысе кечын Кельмаксолаште 100 нар илыме пӧрт да 33 пачер уло. Ял изи огыл, ий гыч ийыш кушкеш да шуаралтеш. Корно тачысе ялыште ик эн кӱлешан инфраструктур. Тидым умылен, администрацийын виктарыме тӱрлӧ проект полшымо дене кажне кеҥежым корным ачалыме паша шукталтеш. Эртыше ийын, мутлан, поисковый уремыш шаргӱм шареныт. Тидлан 1 миллион утлаш проект полшен. Лӱдыкшыдымӧ да сай качестван корно нацпроект дене юбилейный Шуарсола, Кугу Руясола автокорно ышталтын. Ремонтым шуктымо корнын кужытшо 11 меҥге утла. Ремонт паша кок тылзе икмыняр тапыр дене эртен. Тиде корно вес ий гыч кусаралт, ончылгоч ачалалтын. Шушаш ийын комплексное развитие сельских территорий программа почеш Изи Руясола дек корным ышташ тӱҥалыт. Кызытеш экспертиза эртаралтын. Ончыкыжым Кельмаксола Алеева корнат тичмашнек асфальтан лиеш манын вучат. Тидлан республикысе корно министерствын виктарыме тӱрлӧ проектше йӧным ыштышаш.